mulle oma kiiri ilmuta. Ja kuidas jõgi kohtub suure merega, ning vabalt tunda tahan ennast ma. Näen sinu silmades väikest unistuste maha. Vaatuse aeg. Näen sinu
silmades. Päike ees puistuste maal ja aja möödunes märkab sama otsa.
You might want to increase the ale and throw a bit on that. Jäi. Ossa. Sestap peame me kõik, nii valitsus kui riik laiemalt, ettevõtted, seltsid, erakonnad, perekonnad, lennukonnad, pingutama selle nimel, et lendamine jätkuks. Ja täna ma tahaksin puudutada seda positiivset kogemust, kus saavutamata kokkulepped on teate purgaks eelmise ja praeguse valitsuskoalitsiooni vahel. Nii on kindlustatud valitsuste vahetuse järjepidevus. Südamest palju tänu selle tänase kauni päeva eest.
kui me lasime ühiselt vaba sinise taeva alla need väikesed lennumasinad varisema. Me kohtume alati. Sina oma luubi ma ei lähe siit enne minema, ma teen kasva ise. Kui keegi teine ei tee, ma teen ise. Ma ei lähe siit enne minema. Keegi tegi pilmist pibedest. Korra. Ongi nii, rohkem vahepeal pole lennud üks. Ma olen ai, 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 oot, oot, kurat, miks ta... Mul ei loil aparaat, oota. Hakkas parem nüüd.